We come to meet you today on the Sabbath day, I ask you, Lord, that you may lead me as I present the study to your people. Ask that you may open our minds, our hearts, and receive the message. And I ask you that you may be with each and every individual. I pray now as I'm about to start, in Jesus' name, amen. Okay. So I'm going to be reviewing a study by Elder Tez, which is called The End Does Not Justify the Means. Ngizoyenza ke isifundo esayenza umdala uTess. Isihloko salesifundo sithi isiphetho asilungisi indlela. Yeah, so in this study, we are going to look at the line "Eden to Eden." Kulesi isifundo ke sizobuka lo mugqa lo owayenziwa kuthiwa Edeni kuya e-Edeni. As we know that this is a very important reform line in our present day. Njengoba sazi ukuthi lesifundo lesi singumugqa obalulekile kulesikhathi lesi esikiso. So we begin this study or we begin this reform line in Eden. Sicala ke lesi sifundo or sicala ke lo mugqa lona sibuke e-Eden. In this presentation, this is like the introduction to this study. Kulesi sifundo lesi esayenza umdala Tess lokho engiceda ukubhala manje kuyisingeniso kulesifundo esizobe sisiyenza. In Eden, we see, I could say, when Adam and Eve are created, we see that there's no sin. E-Edeni siyabona ukuthi ngesikhathi ku create uAdam noEva, siyabona ukuthi isono kade singekho. But then when we go into Genesis 3, we see humankind sinning against God. Kodwa ke uma sibuka kule ncwadi kaGenesis esithathu, siyabona ukuthi umuntu sekaqala ke uyawona. And then after sin, we find that there becomes inequality. Emva kwesekungena isono, siyabona ukuthi sekuqala ke ukungalingani komuntu. But before sin, we saw that there was equality between Adam and Eve. Kodwa ke phambilini siseseYedeni, phambilini kungena isono, siyabona ukuthi bekunokulingana kuEva, kuAdam noEva. And this sin happens even before Cain was born or is born. Lesi sono ke siyabona ukuthi siyenzakala phambilini ngesikhathi kuzala uCain. And After Cain is born, there's a time period, or yeah, some time period, like a time period where we see, how can I put this, more and more inequality that occurs during that time. Emva kokuthi sibone kuzala uKayina, siyabona ke ukungalingani sekuqala ke kuyanda. And God will try to reform the known world during that time. Siyabona ke ukuthi uNkulunkulu uzozama ukuthi alethe inguquko kulabantu abaphilayo ngaso leso sikhathi leso. Then we get to see the flood. Bese ke sigcina sifika lapho khona sekuba khona umzamqolo. But then this time, even though God is trying to reform, is trying to get people back to Eden, Kuleso sikhathi leso, nanoma sikubona uNkulunkulu ezama ukuletha inguquko, aletha abantu abaphindisela ke kule mpilo beyikhona eEdeni, it's not during this time akusiyinto eyenzakala ngaleso sikhathi leso, because God is limited. Ngokuba ukuthi uNkulunkulu ubanjelelwe. And God is limited by, we could say that actually two things that limits God. UNkulunkulu ke ubanjelelwe, uvimbelwe. Singasho ukuthi kunezinto ezimbili ezivimbela uNkulunkulu. The first one is communication technique. Into yokuqala ke esibonayo evimbezela uNkulunkulu, siyabona ukuthi yi communication technique. Or yeah, technique or technology. Siyabona ke ukuthi ezokukhuluma. Yeah. So with this, God is waiting for a period where writing has to be developed. Siyabona ke ukuthi kulezi ezokukhuluma, uNkulunkulu ulindele isikhathi lapho khona ukubhala kuzofinyelela abantwaneni bakhe. God is also, and obviously God uses this period in writing to develop his message to the people. Siyabona ke ukuthi uNkulunkulu usebenzisa ke ukubhala ukuthi akhone ukufinyelela ebantwaneni bakhe, akhone ukuqala ukufinyelela ebantwaneni bakhe. God is also waiting for printing to be developed. UNkulunkulu ke seka ulinda ke ukuthi kufike lesikhathi lapho khona kubhaliwa so that he can spread his writing or his word. Kuzokuthi akhone or imibhalo. And then also God is waiting for peace roads or roads to be developed. UNkulunkulu siyabona ke ukuthi ulinde kanye futhi ukuthi kube nezindlela zokuthula or indlela zokuthi izindlela ziqale, so that it's easy to transport his word. Ukuze ukuthi kube lula ukuthi kungahambiswa izwi lakhe. And also he's waiting for trains to be developed. Ulinde ke ukuthi. Kuqale ke ama-train, isitimela, and telegraphs. Kanye futhi nama telegraph, iziqingo. And then he's also waiting for the World Wide Web. Ulinde kanye futhi i-World Wide Web, i-internet. Telegraph, it's the time where printing was sent by fax and, yeah, things like that. Ezocingo ke izenzakala kule ngaleso sikhathi leso izwi belihanjiswa ngofax or ngocingo nje ngaleyo ndlela leyo. Yes, and telephones, yeah. Yeah, kanye futhi nocingo. Then he's also waiting for the World Wide Web Ulinde kanye futhi u-internet to spread his message across the world. Kuzokuthi izwi lakhe lihambe lifinyelele ezweni. Just like today, that we are so fortunate that we can present or hear the message right during that time. Njengoba sibona ukuthi namhlanje namhlanje sinethuba elihle kakhulu lokuthi sikhone ukuthi silindele umlayezo kaNkulunkulu njengalendlela esikiye sikhonza nangayo. The internet has helped us to receive the message like during that time. I-internet ke isizile ukuthi sikhone ukuthola umlayezo kaNkulunkulu kulesi sikhathi. When Pamenda has a camp meeting, we are fortunate enough that we can go into Zoom and watch him as he presents. Ngaso lesi sikhathi ke uPaminda akhona ukuthi makungaba ne noma namadokodo, siyakhona ukuthi nathi singene ke ku Zoom, sikhone ke ukubukela, ukumamele ngesikhathi esifanayo lesi yena azobe afundisa ngaso. So we are living in fortunate times. Siphila ke ngesikhathi esihle kakhulu. Yes. And then the second thing that limits God is stiff-necked people. Enye into evimbela uNkulunkulu abantu ebaqinikhanda. So we find that God had to wait all these years for him to spread communication. Siyabona ke ukuthi uNkulunkulu kumthethe ulindele iminyaka le yonke ukuze ukuthi akhone ukukhulumisana nabantu. But as he does spread and get successful when coming to spread his word, Kodwa ke njengoba sekakhona ke aphumelela ukuthi izwi lakhe liyande, they face another difficulty. Uhlangabezwa ke ubunzima of stiff-necked people. Abantu ke ebaqina ikhanda, abantu ebalikhuni. God's message is not an easy message. Umlayezo ke kaNkulunkulu or izwi likaNkulunkulu akusinto nje elula. It's a very complex message. Izwi enokuhlangahlangana. But the way he reveals it to us, Kodwa ngendlela ke uNkulunkulu ayiletha kithi, it begins from being soft and easy. Iqala ngokuthi ke ibe lula sikhona ukuyiqonda. But it becomes difficult. Bese ke kufika la ijula khona, ibanzima. It was not God's intention to allow polygamy. Bekungasi injongo kaNkulunkulu ukuthi avumele izithembu. It was not a good idea for David to sin against God. Bekungasi-ke yinto enhle ukuthi uDavide awone awonele uNkulunkulu, awone uNkulunkulu. But God tolerated everything which was happening during this time. Kodwa-ke uNkulunkulu waba nokubekezela kulento beyiyenzakala kuso leso sikhathi leso. God didn't intend human to eat meat. Njengoba sibona uNkulunkulu bekungasinjongo yakhe ukuthi avumele umuntu ukuthi angadla ke inyama. To live under slavery. uNkulunkulu ke bekungasinjongo yakhe ukuthi umuntu abe nokugqila agqizelelwe. But God tolerated it. Kodwa ke uNkulunkulu ukubekezelele lokho. And this is because of stiff-necked people. And lokhu kungenxa yabantu abaqina ikhanda. That's why he has to come again Ingakho ke uNkulunkulu kumele abuye futhi people. Akhone ukuguqula abantu. That's why we have ancient Israel, Ingakho ke sino-Israyeli wasendulo and modern Israel. No-Israyeli wamanje. And it's through these two histories Kungenxa yale milando le emibili that we see how God does this reformation. Lapho khona sikhona ukuqonda nokubona ukuthi uNkulunkulu uyenza kanjani le nguquko. And this method of dealing with the stiff-necked people. Indlela kaNkulunkulu yokuthi akho labantu laba ebalikhuni ebaqini. We have the Alpha, Kulo Israyeli wasendulo sinokuqala and before the time of the end, we have the darkness period where they were in Egypt. Phambilini sifika kulesikhathi lesi sokugcina sithola ubumnyama lapho khona bebaseGibhithe. And it's through this period where God is reforming his people. Kungenxa lesikhathi lesi sibona khona uNkulunkulu eguqula abantu bakhe. And we know the history of Egypt, Siyawazi ke umlando waseGibhithe where God's people, they begin to lose their ways. Lapho khona abantwana bakaNkulunkulu baqala ke ukulahlekela indlela yakhe. They get mixed up with idols. Bahlangahlanganisa ke nezithixo. They lose the Sabbath. Balahlekela ke ukukhonza kwesabatha. But at the end of the Alpha history of ancient Israel, Kodwa ke ekugcineni kumlando wase-Israyeli wasendulo they get of the Sabbath. Siyabona ke ukuthi ba balungise The Sabbath get reinstituted on ancient Israel. Siyabona ukuthi isabatha libuyiselwe. Kubantwana baka-Israyeli. But then they still suffer from idol worship. Kodwa-ke basalinyazwa ukukhonza kwey'thixo. Then we get the period of Babylon. Sifike-ke kulesikhathi lapho khona baseBhabhiloni. In Babylon, in this history, we see that at the end, they lose the idol worship. Siyabona-ke ukuthi ngesikhathi baseBhabhiloni ekugcineni kulo mlando lo siyabona ukuthi balahlekelwa-ke ukukhonza kwey'thixo, kusho ukuthi ukukhonza iy'thixo sekuphelile. But then Kodwa-ke they left the physical idols, bashiye-ke iy'thixo lezi ezakhiwe. But then spiritually, Kodwa-ke ngokukamoya they kept idols. Ngokukamoya basakhonza iy'thixo. Hence, Christ had to come Ingakho-ke uKristu wafika and demonstrate to them the true living God abakhombe-ke uNkulunkulu ophilayo wangempela and the manner and the nature of his kingdom nendlela yombuso wakhe in the Omega history of ancient Israel. Kulo mlando lo wokugcina wase-Israyeli wamanje. And yeah, in this history, we see that we see God as he tries to restore his kingdom. Kulo mlando lona la nilotshwe khona siyabona uNkulunkulu ezama ukuguqula nokubuyisela umbuso wakhe. And then we go into modern Israel, Sesiyafika ke ku-Israyeli wamanje where we will see the same pattern but different history. Lapho bese sizoya ke ku-Israyeli wamanje lapho khona sizobona indlela efanayo kodwa lo mlando uhlukahlukene kancane. Okay, Ngale futhi kodwa ngivele straight. Iphushele Okay, in modern Israel, we see how we're going to see how God will try to reform his people. Ku-Israyeli wamanje sizobona indlela uNkulunkulu aguqula khona abantu bakhe. Because as you remember, we said that there are two things that are challenging God. Musikhumbula kahle sithe zimbili izinto ke ezinikeza uNkulunkulu ubunzima. The first is communication, Eyokuqala ke ukukhulumisa, and then the second is stiff-necked people. Eyesibili ke abantu abalikhuni abaqina ikhanda. And we have seen how God develops in each and every dispensation this problem of communication. Siyabona ke ukuthi uNkulunkulu uyilungise kanjani kulomlando lo le ndaba or le nkinga le yokukhuluma or yokukhulumisana nabantu bakhe. Now, to deal with stiff-necked people, Manje ke ukuze ukuthi asebenze nabantu abalikhuni, God also has to reform his people during these dispensations. uNkulunkulu ke kumele aguqule abantu bakhe kule milando le. Obviously, while the communication as well is developing. Njengoba sibona uyenza lokhu kusaqhubeka ke kuyandisa And then, indlela yenkulumo. And then in modern Israel, Ku-Israyeli wamanje we have the Dark Ages, sinesikhathi sasenhlane, Dark Ages, the 1260 period. Yona leyaqeda ukuyibiza. And then after this time, we find the time of the end, Emva kwalesikhathi lesi sasenhlane sithola ke isikhathi sokugcina. And obviously during Dark Ages, God's people, they lose the Sabbath. Njengoba sibona ngesikhathi lesi basenhlane, isikhathi sobumnyama, abantwana bakaNkulunkulu balahlekelwa ke isabatha. And also they lose the Sabbath. Balahlekelwa isabatha. And then after this period, the Alpha history of modern Israel, Emva kwalesi sikhathi i-Alpha history yaka-Israyeli wamanje, the Sabbath is reinstituted. Siyabona ukuthi isabatha liyavezwa futhi. And then we get into a period of the 1888 history. Bese ke sihamba sifike ke kulesi sikhathi saka 1888, where the Sunday Sabbath worship was an issue here. Lapho khona indaba yokukhonza ngesabatha nendaba yokukhonza ngosonto bekuyinkinga la. While they were reformed from the Sabbath issue, Nanoma kube bebaguqulwe or balethelwe isabatha futhi, but then in this period comes an understanding where there's it's okay, it's like this. Lapho khona kufika lesi sikhathi kuba nokuqonda. Okay, yeah, this is so here now they established that Adventism established that they won't worship on the Sunday. Lapho khona ama-Adventist ayaqonda ukuthi bona angeke bakhonze ngosonto. And in this period, it is formalized that the Sunday is not the true worship day. Ngaso lesi sikhathi lesi iyaqaqiswa ukuthi usonto akusilo ilanga lokukhonza. And then they are cured from this. Bese ke balethela baba nokuthula kuleyo ndaba le. But then during our history, Kodwa ke uma sesihamba sifika kumlando kulesikhathi sethu, 144, kulomlando we-144, Adventism is separate from Protestant. Ama-Adventist awafani nama-Protestant by form. Ngesakhiwo. But then in this history, Kodwa ke kulomlando, the 144 history, kulomlando we-144, the Adventism, they are the same with the Protestantism spiritually. Siyabona ke ukuthi ama-Adventist ayafana ke nama-Protestant ngesikamoya. Just like the ancient Israel were healed from idol worship. Njengoba sibona ke ukuthi uIsrayeli wesendulo. Ngesikhathi unqoba ukungasakhonzi iy'thixo ezakhiwe. But then spiritually, they had the Apis bull mentality. Kodwa ngesikamoya bebasakhonza iy'thixo. Even though Adventism does not go church on a Sunday, Nanoma sibona ke ukuthi amasala ke awakhonzi wona ngesonto, but they still have the Protestantism mentality. Kodwa ke ngokwengqondo bayafana nalaba bama-Protestant. So okay, there's a statement I want to read here. Kukhona nje engifuna ukukufunda. Okay, yeah. The world, so yeah, this is it, ne? Nayindaba. The world quickly descends into chaos as the strong control and abuse the weak. Umhlaba ke uyahlangahlangana uma sibona abanamandla baqindezela laba ebanganawo amandla. Ellen White described the time as a time of abuse and slavery. U-Ellen White uyichaza kahle le ndaba, uyibiza ngokuthi indaba isikhathi abantu bahlukunyezwa nesikhathi kunokugqila. The abuse and bondage reach a point where God decides to put an end to it. Ubugqila nokuhlukumeza abantu kufika esikhathini lapho khona uNkulunkulu afuna ukukumisa ngqi. Hence, that's why God brought the flood. Ingakho ke uNkulunkulu aletha umzamqolo. But then a new inequality appears. Kodwa ke kuphakama okunye ukungalingani. And what we do all along the line of Reformation is to try to identify how God wants to deal with the problem. Into esiyenzayo ke kulomuqha lo wenguqulo ukuthi sikhona ukubona ukuthi uNkulunkulu ulungisa kanjani lenkinga le abhekisene nayo. Our whole methodology, we ought to know the character of God. Indlela yethu yokufunda isiza ukuthi sikhone ukubona sikhona ukubona indlela kaNkulunkulu. Much more than Abraham knew him. Ngendlela ke ejulile ukudlula ngendlela uAbraham amazi ngayo. And we use the simple example of slavery to prove it. Sisebenzisa ke indlela yokugqila ukuze ukuthi sikhone ukutshengisa le ndlela. But God is limited. Kodwa siyabona ukuthi uNkulunkulu uvimbelelo. A traditional Adventist would say, Um-Adventist wamasiko uzothi, let there be nothing that God cannot do. Ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyenza. But at the time Abraham was alive, Kodwa ngesikhathi lapho sibona khona uAbraham asaphila, there were people that would describe as Asia today. Kunabantu esizothi sibabukise njenge-Asia namhlanje. People in Africa today. Abantu base-Afrika. And groups are appearing in what would call South America and the North America today. Bese ke kunengqosana labantu ebavelayo ebabizwayo ke kule ndawo zase North nase South America. In Australia and the islands. Khona e-Aussie nase Ireland. Knowing this is complicated subject. Sazi kahle ukuthi le ndaba le ihlangahlangene ijule kakhulu. But just one thread. Kodwa ke Yes, thread. Kodwa ke Indlela. Indlela eyodwa nje. God doesn't want to reach them all. uNkulunkulu akafuni ukufinyelela kibo bonke. However, it is restricted in the small geographical area. Kodwa ke ibanjezelwe kule ndawo. A small geographical area, small Ibanjezelwe place. Kwindawo encane. Is it because that these people do not have the same value? Ingabe ukuthi labantu labo ke abanayo i-value efanayo, isimilo esifanayo? I will say the reason is that God is limited. Ngizaphendula ngithi isizathu salokhu ukuthi uNkulunkulu uvimbezelekile. He has to wait for a dispensation where writing comes. UNkulunkulu kumele alinde ke isikhathi lapho khona ukubhala kufika. And all of what we spoke about. Kanye nako konke lokho esikhulume ngako. We look at 6,000 years of history in which God is limited. Sibona ke isikhathi esiningi lapho khona uNkulunkulu avimbezelekele khona. As he tries to deal with the problem of sin. Lapho khona azama ukulungisa indaba yesono. And communicates his character to mankind. Lapho khona azisa abantu isimilo sakhe. It is the same message that he tried to communicate to Adam and Eve. Lo mlayezo lo uyafana nalo mlayezo lo awudlulisa kuAdam noEve. Because we know that God didn't intend for sin to happen. Ngoba siyazi ukuthi bekungasinjongo kaNkulunkulu ukuthi kube nesono emhlabeni. Then what does it mean when a person has a stiff neck? Maye ke kuchaza ukuthini umuntu makalikhuni aqina ikhanda? Maybe you are led to look at it from a different perspective. Mhlawumbe uzothi uma uyibheka wena uyibone ngendlela ehlukile. If I look at the screen this way or this maker this way. Uma sithatha into lena siyibuka ngalendlela lena. Oh, okay. Vasily wants me to describe. So if we look at the screen this way, Uma ke nibuka ngalendlela lena, or we look at this way, or si nanoma ngingayiguqula ngiyibuka ngalendlela lena, maybe I need to turn it around Mhlawumbe kumele ukuthi ngijikise ngiloko ngijikisa and look at the maker another way. Ngiyibuka ke ngendlela ehlukile. I am stuck. I am stuck. Ngivinjezelwe ngimile. I don't wish to change. Ngeke kube nje nenguquko encane kimi. Therefore, I cannot learn anything. Ngakho ke mongibuke into ngendlela ngingayiguquli ayikho into engavuke ngiyifundile. And this is also the problem that we have even today. And lokhu inkinga esinayo esibhekisene nayo namhlanje. We are stiff-necked people. Singabantu ebalikhuni ebaqina amakhanda. Hence, that's why God has to reform us. Ingakho ke uNkulunkulu kumele alethe inguquko kithi. This way. Ngalendlela le. Okay. Much of what Israel has to learn in the Omega story. Okuningi ke uIsrael kumele akufunde ke kulomlando lo waka Israel. Which was quite radical in its Jewish way of thinking. Radical. Okuyisiqiniseko okujulile ngalendlela amaJuda bafunda ngayo. So when the message came during this time, ancient Israel, Umlayezo mawufika ngalesi sikhathi kuIsrael wasendulo, the manner in which it had come, indlela umlayezo ufike ngayo, it was radical during their time. Bekumlayezo omkhulu wangempela ngaleso sikhathi. Yes. So in the story of the disciples under John and Christ, Kule ndaba ke yabafundi ngesikhathi bangaphansi ko John noKristu. I'm not saying that Paul have an increased in knowledge. Asithi ke. uPaula bekanokwanda kolwazi. There was information, Ulwazi bolukhona. But the radically new aspect happened in the first 30 years of the history. Kodwa ke umlayezo omkhulu uyenzakale ke kule minyaka ewu-30 kulomlando. And it was the same for us. Kuyafana ke nathi. How can God prepare a group of people to bring a message to the world? UNkulunkulu ubalungiselela kanjani abantu abayingqosana ukuze ukuthi bahambise umlayezo ezweni if they don't understand the basic message? Bangaqondi ke nakancane umlayezo? He does not understand the nature of the kingdom. Abaqondi ke indlela yombuso. Hence, Christ had to come during this period Ingakho uKristu bekumele afike ngaso lesi sikhathi to show people the nature of God's kingdom. Ukuze ukuthi akhombise abantu indlela yombuso wakhe. That's why we compare and contrast these two histories. Ingakho ke siqhathanisa umlando lo omibili. In this history, we also need to understand God's nature. Kulomlando lo we-144,000 kumele ke siqonde isimilo sikaNkulunkulu or umbuso wakhe. And our methodology helps us to see this. Indlela yethu le esifunda ngayo iyasisiza ukuthi sikhone ukubona. The line of methodology has become a more precise way in the way we see how God reforms his people. Indlela le yokufunda isikhomba ke indlela ejulile yakaNkulunkulu lapho khona aqondisa abantu, aguqula abantu. And we identify, okay, I don't know if you can see here. So we have four dispensations that we see in each and every dispensations that we go through. Kunjeni dispensation? Sinesikhathi ezine lapho khona sizibona phambilini sifinyelela kwesinye isikhathi. We call these repeating patterns. Sibiza lokhu ke ngama repeating pattern. And Ngendlela ephindaphindekile or ephindwayo. And in these repeating patterns, we see Boston, Kule ndlela ephindaphindayo kule mlando kulesikhathi sibona ke uBoston Concord, kanye futhi Concord and Exeter, kanye futhi ne-Exeter, which is the increase of knowledge, lapho khona kuba ukwanda kolwazi, and then we get the formalization, umlayezo ugqizelelwa khona, and then we get the test. Lapho khona sithola sihlangabezana nezivivinyo. And this repeating patterns helps us to understand even our dispensation. Le ndlela ke ephindaphindayo iyasiza ukuthi nathi siqonde lesikhathi thina esikiso. Okay, at the same time, although we have this repeating pattern, So leso sikhathi nanoma ke sinako ukuphindaphinda kwendlela, there are certain texts that have a particular characteristics. Certain? Characteristics. There are certain? There are certain tags. Text. Tags. Tag. I can say waymark points. There are certain points. Yeah. Ngicela uyiphinde futhi. There are certain points that have particular characteristics. Sifika lapho esikhathini lapho khona kuba nendlela ey'hlukahlukene. Like in 2014, Njengoba sibona kulo nyaka ka-2014, 2019, ngonyaka ka-2019, and 2021. Nakulo nyaka ka-2021. And all these years, Le minyaka lena they teach us about what's going to come during the period of the Sunday law. Le minyaka leyo, 2014, 2019 no-2021, ayisitepisi asikhombisa ukuthi kuzoyenzakala sifika kanjani kulesikhathi lapho khona sibona ke uphawu. How Daniel 11 verse 41 is going to be developed. Usikhombisa ukuthi le verse lele lishilo lofika kanjani. Okay, so the fundamental principle of the midnight cry message Umlayezo okuyona yona we midnight cry. Okay, I will just. The fundamental principle of the midnight cry message Umlayezo kuyona yona osikela umlayezo we midnight cry where we see that we understand equality, lapho khona sibona kungathi siyaqonda ukulingana, umlayezo wokulingana, where we understand equality, lapho khona si-understand ukulingana, and then we see how the message in its simplicity sibone kanye futhi umlayezo ngokulula kwawo through the world wars, World War I, World War II, and World War III. Sibona umlayezo ngokulula kwawo sibona umlayezo ngokulula kwayo kuzimpi zomhlaba yokuqala neyesibili nesithathu, where we see one plus two is equals to three. Lapho khona sibona 1 plus 2, yeah, 1 plus 2 is equals to 3. Yes. So one plus one is equals to three. It's easy math. Lento engiceda ukuyibhala la into nje elula. It's simple math. Izibalo nje ezilula. When the midnight cry message was introduced, Umlayezo ke we midnight cry uma uvezwa, ulethwa, we all could see that it's a simple message. Besibona kwangathi hey, le ndaba le ilula. And we see that Hitler is bad. Sabona ke ukuthi uHitler hayi unobubi, mubi. And let me see who's the other one. Hitler is bad uHitler mubi. and Churchill is good. uChurchill ke yena ulungile. So in this history, we see the simplicity of the message. Masibuka ke lokho kulomlando lo, siyabona ukuthi engathi kulula nje. But just like simple maths, Kodwa nje nezibalo, the more you continue learning, mawuqhubeka ufunda, the more you graduate from this subject, mawuqhubeka uphumelela kulesihloko, you find in maths, this is called simple algebra. Ngezibalo lento le ibizwa ngealgebra ke. But then there will come a time where you're going to solve for x. Kufika isikhathi lapho khona kuhlangahlangana usolve for u-x. And in maths, this is the difficult part. Ezibalweni usolve for x unzima. And it becomes even more challenging even when you go through for solving for x, Kuba nzima kakhulu nanoma nje sokuqala ke usolve for x, where you now need to solve for x and y. Lapho khona sekuhlangahlangene ke kuno x no y. These are two unknowns. Lezi ke izinto ezingaziwa. And then imagine just having to solve for two unknowns. Cabanga ke kuma kumele ke ulungise or ubale nje izinto nje ezingaziwa. Those who did maths in school, they will understand. Ngiyacabanga sonke ngathi siyabona ukuthi kuyenzakalani. But in every, I could say, subject in life, Kodwa ke kuzo zonke izifundo empilweni, when you start learning from when you're young, mawufunda nje usesemncane, subjects in this world as you grow, izihloko kulomhlaba mawukhula, they become difficult. Kuyakhuphukela. It doesn't become easy, just like 1 plus 1 plus 2 is equals to 3. Akehleli njengale mibhalo le. Because after 2019 Ngoba emva kwaka 2019 to 2021, ukufinyela kulesikhathi, feminism is introduced. Ilapho khona sibheka or kulethwa ifeminism. And then in 2021, Kuyo lo nyaka, radical feminism is introduced. Kulethiwa ke okuqaqile kunamandla kobufazi. And in 2021, Kulo nyaka, we get tested on these subjects. Siyavivinya kuzo lezi hloko lezi. Now, don't think that just because you went through this, Ungacabangi ukuthi njengoba udlulile la, you have graduated from radical feminism. Sophumelele wena ushaya isifuba ku radical feminism. Now we're living in this time from 2021 to the Sunday law. Kukumanje siphila kulesikhathi lesi sesindlulile ku 2021 sibukisane ne Sunday law. And this subject is going to become more difficult. Lesi sifundo sizawujula sijulile. External, okay, when we look at the external world, Ngoba into esiyibonayo ke la ukuthi musibheke emhlabeni ngaphandle, I know maybe the history in America or the news or things that are happening in America might be difficult for us sometimes. Ngiyazi ukuthi musibukile ke kulezi zinto ezenzakala ngaphandle, musibuka indaba zase-America or izinto ezenzakayo nje eAmerica kuba nzima for ukuthi siqonde. But America is a good example for each and every one of us. Kodwa ke iAmerica iyisibonelo esihle kithi. And when we look at external worlds, we need to use our mind. Musibuke ke ngaphandle kumele sisebenzise ingqondo. You might not care what's happening in USA, Ungahlala mhlawumbe ungabi nendaba ukuthi kuyenzakalani kahle kahle eAmerica. You might get bored of articles which are sent on the media podcast. Ungabona kungasi umsebenzi nje kule ndaba lezi ezithunyelwa ku-media broadcast. You might think that, okay, what is America has to do with me in South Africa? Ungazibuza ukuthi hey, kahle kahle mina ngingenaphi e-America? The news that are happening in America, what do they have to do with me? Indaba ezenzakalayo e-America ngingenaphi mina kizo? But America is a good parable for all of us. I-America ke kuyindaba eyihle kithi sonke kumele sibheke kiyo. And I just want to talk about America and its history when it comes to compromise. Ngingathanda ke ukuthi sibheke kancane kumlando we-America mabhekisana nokuvumela kwabo izinto. Because even though if we pass from being stiff-necked people Nanoma sesindlula ke siphumelela ukuba abantu abalukhuni abaqina amakhanda, and there's a will in us to learn, kunokuvuma ukuthi hayi, singandlula la, singafunda, where we now can understand who's good and who's bad, lapho khona sikhona ukuqonda, sikhona ukubona ukuthi ingabe ubani omuhle, ingabe ubani omubi, we come to a point where, just like America, siyafika kule phuzu lapho khona njenge-America we compromise. Lapho khona sivumela okuthize. During this period of 2016 Kulesikhathi sika-2016 to 2021, kulo nyaka ka-2021, where Donald Trump became president, lapho khona uDonald Trump aba uhulumende, and we saw Donald Trump as being a bad president sibonile uDonald Trump aba uhulumende omubi versus Clinton, siqathanisa kanye no Hillary Clinton. No Hillary Clinton. And while we learn this and get educated from this, Sisafunda siqonda le ndaba, in 2019, kulo nyaka ka-2019, when Joe Biden is elected as president, lapho khona uJoe Biden abeke esihlalweni abahulumende, Okay. Is it 2019? Yeah. Okay, during this period, let me just say during this period, kuso lesi sikhathi, though what we see is that Joe Biden is a president of compromise. Siyabona ukuthi uJoe Biden unguhulumende omane uvumelayo nje izinto. We see how he deals with foreign policies. Siyabona ukuthi ngizothini ama-foreign policies? 2020. Okungaphandle, ama-policies wangaphandle, foreign policies, angazi. Yeah, it's external, yeah. Izizwe zangaphandle, foreign policies. Okay. I just want to read something here. Ngithanda ukulethana indaba. So in previous dispensation, Kulezi sikhathi ezidlulile, sorry, this is 2014. Sengilungise la u-2014. Singibhale kabusha. Okay, so in this dispensation, 2014, then 2016, Donald Trump becomes president. Kulesikhathi lesi 2014 2016 uDonald Trump uba hulumende. And then there's 2018 Kuba unyaka ka-2018. And then 2019. Unyaka ka-2019. This is our close of probation for the priest. Lapho khona kuvalwa umusa kuba priest. Then 2021, our second advent. Ku-2021 kuba kubuya kwesibili. So what I was trying to explain here is that Indaba bengithanda ukuyiveza ukuthi it's a simple message of bad versus good. Ibonakala kuwumlayezo olula nje okubi ngiqhathanisa nokuhle. Through the histories of the world wars. Kule milando wezimpi zomhlaba. But during this time where we see Joe Biden, Kunesikhathi lesi singale lapho khona sibona uhulumende uBiden, the message becomes more difficult umlayezo uba nzima, uba nokunzima kancane. Because Joe Biden is a president of compromise. Ngoba uJoe Biden uwumuntu nje omane ovumayo nje izinto ontengantengayo. While this message helped us to see that Donald Trump is bad, Lo mlayezo lona njengoba usikhombile ukuthi uDonald Trump nje kubala nje ukuthi umuntu omubi, this one shows us that Joe Biden is compromise, president of compromise. Lo ke ongaleqeleni lwesikhomba ukuthi uJoe Biden ungumhulumende nje ontengantengayo. Through the histories of studying Henry Clay, Kule ifundo lezi lapho khona besifunda ngabo Henry Clay. So, okay, I just want to read this now. Ngithanda ukulethana indaba. People are confused and disorientated. Abantu bahlangahlangene abazazi nokuthi bamephi. Just as you will be if you take a more difficult math class. Njengoba vele kuzohlangahlangana uma uthatha isifundo sokubala esinzima. Many of us are united with excitement in the story of 2014 and 2019. Abaningi bethu sihlangane kamnandi siyaqonda simunye mosibheka umlando ka-2014 ukuya ku-2019. Because it's a simple message. Ngoba nje umlayezo nje olula. And in our own story, I see many people struggling. Kulesikhathi sethu ngibona abaningi nje bantengantenga bahluleka. I'll suggest the main reason they feel nervous Abaningi ke ngathi baba nokusaba, baba nokuthuka, uncomfortable, hey, baba nokuthi bangahlaliseki kahle. Because they didn't realize that there was a transition in the message. Ngoba hey ababonanga ukuthi kuba nentshintsho, kuba nenguquko kumlayezo wethu. When we are no longer talking about bad versus good, Lapho khona singasabheki or singasabukanga kokubi kuqhathanisa nokuhle, about Trump versus Clinton, singasabukanga indaba kaTrump aqhathanisa no Hillary Clinton, it is a simple message kumlayezo nje olula compared to previous dispensations. Siqhathanisa nalezikhathi ezidlulile. Obvious, the message from 2001 to 2014. Njengoba ya lo mlayezo osukela kunyaka ka-2001 ukuya ku-2014. Because my time has run out, Ngenxa yokuthi isikhathi sami siyaphela, I'll just wrap up or make this point. Ngizomane ngisonge ngiveze le ndaba. People struggle to make the transition to a more difficult test. Abantu siyahluleka ke ukuthi siphumelele, sindlulele, sifinyelele kulesivivinyo lesi sinzima. The desert period, Abraham Lincoln. Kulesikhathi lesi sika Abraham Lincoln la kuwomelela khona. We talk about the Millerite history. Sikhuluma ngomlando wama Millerite. We weren't arguing anymore about North versus South. Akunakuphikisana ke ngaso lesikhathi ngezimpi ezenzakala eNorth qathanisa neSouth. Who was good and who was bad. Ukuthi ubani bekalungile, ubani bekamubi. Now the discussion turns to Henry Clay. Manje ke indaba ilethwa imiswa kuHenry Clay and the Whig Party. Ne-Whig Party. Ne ngezamapolitiki, i-Whig Party zamapolitiki. It's no longer a good versus bad topic. Akusindaba le elula le ububi eqhathanisa nobuhle. We revisited these conservative Protestants. Siqhubeka sibheka, siphindele emuva, sibheka ama Protestant. And who did we end up attacking? Ingabe sigcine sifika sihlasela bani? The previous dispensation, 2014 to 2019, Kulesikhathi lesi sika 2014 kuya ku 2019, we just point to Jerry Falwell and say it was wrong. Sikhomba nangomuntu uJerry Falwell, mawuqeda sithi hayi, bengalungile. Who did we end up attacking when we discussed conservative Protestantism? Sigcina ke sihlasela bani uma sikhuluma ngama Protestants lawa agqile emasikweni ama conservative? The Covenanters and Calvin. Ama Covenanters nabo Calvin. Calvin and Knox, our heroes. Esibheke kibo kakhulu uCalvin noKnox. They are the original Protestant reformers. Yibo ke amaqhawe wokuqala wama Protestant. So we had to move away from good versus bad. Kwamele nje ukuthi sisuke We would have okay. sisuke komubi mqathanisa nobuhle. We would have approached the Protestant Reformation and we would say that Reformation is good and the papacy is bad. Besizathathana indaba sibone ama Protestant, sithi hey, wona alungile, ngokuqeda sithi upapa mubi. But when we come to the new dispensation, which is 2019 to 2021, Kodwa ke mose sifika kulesikhathi lesi esisha, oku 2019 kuya ku 2021, God does not allow us to do that. uNkulunkulu hayi, uyayivala na indaba, uthi la aninyatheli. We should be beyond mere understanding. Kumele ke sijule endabeni. If we fail to make the transition, I will suggest that that's why a lot of people are struggling and they think our message isn't as clear as it was a year or 2 years ago. Uma ke sesihluleka ukuyenza kanjalo, hayi, ngizawulethana indaba ukuthi hayi, singabantu sesiyahluleka ukuthi siguquke ngezikhathi lapho khona umlayezo wethu bowungasafani kule minyaka emibili le edlulile. Okay, I'm halfway through my presentation. Nizobona ke isifundo sethu asikakapheli, ngisemaphakathini. And when we come back during the afternoon, Uma sibuya ke emva kwemini, I'll begin on this point. Ngizoqala kule ndaba le. We have dealt with stiff-necked people. Ah, sikhulumile ngabantu abalikhuni, abaqina ikhanda. Now we're going to deal with the issue of compromise. Manje ke sizobheka ngendaba yokuvumelana noma yini untengantenga. As we continue with our topic, the end does not justify the means. Mosichubeka ke kulesihloko sethu. Because the story of compromise is the story of the end justify the means. Ngoba ke indaba le yokutengantenga indaba nje le echaza isihloko. So I'll just end here. Ngiyabonga kakhulu, ngizogcina la. So are there any questions, comments, or contributions? Ingaba khona imibuzo nokuyengeza? Musisagcina sizobuya futhi emini or ukhona uthanda ukuthi awubhale umbuzo wakhe abuze emini? Or something maybe someone didn't understand? Or into nje engathi mosicala emini kumele ngiqondisise kabanzi. They say silence means that everyone understands, or maybe people are afraid to talk. Kuthiwa ukuthula kuchaza ukuthi abantu bayayiqonda indaba or ukuthi mhlambe abantu bayasaba ukuthi bangakhuluma. But then I'll take the first one that means everyone understands. Sengizazikhethela ke, sengizacabanga ukuthi mhlambe siyayiqonda indaba. And we'll continue again in the afternoon. Sizaqhubeka emva kwemini. So I'll just close in the word of prayer. Sizavala ngomthandazo. Okay. Dear God, thank you for your love and for being with us in each and every step of this dispensation. Thank you for having patience with us as we learn and move with you as you try to reform us so that we go back to Eden. What you wanted to teach Adam and Eve, you are trying even today with us. We open our hearts and our mind that you may continue to work in us, that we may continue to learn from you. I pray for each and every one as we learn. I pray that we keep you in our hearts and we are eager to learn. And as I'll be coming back to continue the study during the afternoon, I ask you that in the Sabbath day, that you may bless each and every one. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Okay, thank you.